Моаршал да шуга, мехкахой, керда хоамаш да шун теркама. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийт лоархӀаме дола кердараш. Кхерамзлен бокъонаш лора ца ярах нийсденна хатар. Наьсаре коллектор Ӏоялара болх дӀахьоча метте лаьтта чу а харца ши саг веннав. Ший кара ийца декхар дог лазаш кхоачашдар. Путин Владимира баркал оалаш каьхат дайтад вай мехкахочо Хасиева Антонинае. Терроризмаи экстремизмаи духьале яр. Из чулоацам болаш дар ГӀазикой ишколе хинна вӀашагӀкхетар. Сийсара сарахьа 9 сахьат доаллаш Наьсаре Лермонтоваи Медицински орамаш вӀашагӀкхетача метте коллектор Ӏоялара белхаш дӀахьош боагӀача болхлоех лаьтта чу а харца ши саг веннав. ТӀехьара турба Ӏойолалуш кхо болхло ваьллав цига сангара пен чухарцача хана. ХӀаьта царех цхьанне кӀалхарвала аьттув баьннаб. 9 метр кӀоарга лаьтта кӀалбахаб Котиев ИбрахӀими Картоев Вахи. Из хатар нийсденна дукха ха ялалехь, МЧС болхлой цу тӀа хьатӀакхаьча бале а, сангарчара лаьтта Ӏохерцаш хиларах 3 сахьат ха яьккхай цар нах кӀалхарбаха вӀаштӀехьа ца доалаш. Из гӀулакх нийсдалара бахьан тохкаш ба бокъо лораяра органа болхлой. КӀезига ха йоайир конструкци дӀаур оттаеш, хӀана аьлча ший болх беш волаш вола сага ший кӀезига лора ца волча дӀахо лаьтта хьатӀадажар кхерам болаш моттиг яр цига хиннар. Из дӀаоттаеш, реконструкци дӀаоттаеш, конструкци дӀаоттаеш, кӀезига ха йийр тха цига дӀахо, 2-3 сахьата спасателаш чӀоагӀа дика болх бар, хьатӀаэтта лоалахоша, хьагулбенна наха чӀоагӀа гӀулакх дар. Дукхаза вӀаштӀаръяьча гӀишлошта, наькъашта, лаьттан кӀалара гӀишлон белхашта проекташ йоахараштеи бокъо лораяра органа болхлоштеи Евкуров Юнус-Бека амар делар из хатар нийсдалара бахьан боараме тахка аьнна. Цул совгӀа республика правительствена хьалхашка декхар оттаяр мехкдас байнача наьха дезалашта таьзет дӀадахьа гӀо а де, иштта 1 миллион боараме ахча леца аьнна. 2020-гӀча шера хьатӀакхачалехь берригача мехка вайцигара даараш хилийта аьнна, Россе президента денна амар хьа а лоацаш, цу хьакъехьа толаме къахьегаш болчарна доагӀа гӀо де аьнна белгалдаьккхар Евкуров Юнус-Бека халкъа гулламга ший посланеш. Таханарча ден из гӀулакх вай регионе мишта латт дувц тха корреспондента. Агропромышленни комплекс кертерча куцех да. Къаьстта вай мехко импортни дарашта меттел товараш арахецара къахьегача хана къаьстта вай товараш арахецаш хьалоацача моттиге. Ший халкъа гулламга послани еш мехкдас йоккха терко йир юртбоахама. В этот сложный период нам удалось добиться определённых успехов в политике импортозамещения в АПК, а также реформе. Это производство картофеля, хлебобулочных изделий, мясной и молочной продукции, развитие тепличных хозяйств и возрождение рыбных прудов. Нашей задачей является максимальная государственная поддержка этих проектов в рамках программ, реализуемых по линии региона и федерального центра. ГӀалгӀай мехка таро я шийна кхоачам бола коартолаш Ӏажаш кхебе. Цул совгӀа вайцига дегӀадоагӀаш да баьцадараш леладар, соме бешамаш кхеяр, болх бе йолаенна СоагӀапчара шурий дулха комплекс, Аьлий-Юртара шурий завод, берий даарий комбинат. Юртбоахама хозяйстваш тахан царна оттаяь задача да, хьалха оттадаьд санна. Массайолча хозяйствашка овш хила езаш, коартол хила езаш, кӀа хила езаш, хьажкӀа хила езаш. Хьалхарча шерага хьежача, укх шера 10-15% дукхагӀа тӀатехай царна. Мехкдас аьлар, этта экономически хьалаш чоалхане дале а, республике дика аьттув баьннаб импортни дарашта меттел товараш арахецача даькъе. ДӀадахача шера вай ахархой аьттув баьннаб 40 000 тонн коартолаш чуэца. Карарча хана юртбоахаме къахьега лораш дӀадекхаш ца таар халонаш духьал отт. Цунца цхьана республике пайда ца эцаш 5000 гектар гарга лаьтташ эрий дад. Цу тайпара хьакъ дола доал доацаш дада лаьтташ хьадаьха къахьега лораш дӀалургда. Проезжая возле аэропорта, смотрел справа лежащие возле Троицкого земли. Ещё раз убедительно прошу все земли изъять, передать тем, кто хочет работать. Почему? Потому что просто так земли не должны лежать. Вай республике хьалкхедаь продукташ укхаза консервировать де аьттув ба. Баьцадарий, соме продукцеш чакхйоаха «Атлас» цӀи йолча заводе шера 15 условни банка арахеца таро я. Мехкдас хьоахайир вайцига йоккхагӀчарех йола «Сад-гигант» яха агропромышленни проект. Ӏажаш кхебу бешамаш хиларал совнагӀа, балха моттигаш хьае аьттув баьца Ӏеш, мехка массехк регионе Ӏажаш дӀабохка таро лу. В 16-м году надо продолжить работу по развитию садоводства. Вы знаете, что «Сад-гигант» Ингушетии реализует крупный инвестпроект по закладке садов интенсивного производства. На конец 15-го года 243 гектара уже плодоносит, и к концу 16-го года площадь закладки садов должна быть доведена до 330 гектаров, а также созданы условия для хранения и упаковки. Вай республика дика куц гойташ да ГӀалгӀай шура цӀи йолча брендах шурий даараш арахецарца даькъе кефир, тӀоа, колт 2015-ча шера денз вай тикашка дохкаш хиларах, бахархоша дика хоатташ да уж даараш. ГӀалгӀай Республикера юртбоахама дегӀабоалабара дика новкъостал да ахархошта гранташ ялар. ДӀадахача 2015-ча шера республика грантови фонд 36 миллион сом боараме хиннай. ДукхагӀча даькъе юртбоахама министерствос керда болаш болча дезала а фермерашта а новкъостал даьд. Мержоева Фарида, Евлоева Зарема, Гайсанова Лейла, Досхоев Илез, «Керда хоамаш». Ший кара ийца декхар дог лазаш кхоачашдарах, дешархошта къаман хьал довзийташ кхетам баларах Путин Владимира баркал оалаш каьхат дайтад вай мехкахочо, юххьанца классашка хьехархо а, ГӀалгӀай мехка къамий ассамблея доакъашхо йолча Хасиева Антонинайна. ХӀаьта ший къахьегама зера дог гӀоздаьннача турпалхочо йийцаяр балха тӀехьа шийна нийслуш мел йола халонаш. Дувц Томова Светланас. 30 шу совгӀа ха я Хасиева Антонина юххьанцарча классашта хьехаш йола. Цун вахара керттера куц хинна латтараш бераш да. Классе чувелча хьоалаш да хьехархочоа берашта юкъе вӀашагӀкхетар долга. ГӀандашта тӀа дегӀ нийсдаь багӀа, вӀаший новкъарле а ца еш хоза яздаь Ӏомаду цо ший дешархой. ХӀаьта ший хьехархо Ӏаламате дукха еза царна. Са учитель дика я, цо тхо язде Ӏомадаьд, деша Ӏомадаьд, выразительно стихотворенеш Ӏомадаьд. Учитель дика я. Хоза объяснять ду, понятно объяснять ду. Язде Ӏомадаьд, и деша Ӏомадаьд. Хасиева Антонинайна карагӀдаьннараш хьоадеча балха новкъосташ ловцаш доагӀа цунна. Цар яхачох, цунна деннар Далла а доагӀаш денна совгӀат да. Путин Владимира Хасиева Антонинай беркате къахьегама баркал аларца белгалбаккхар лоархӀаме да. Бакъдар аьлча, кура сонта йоацаш, эхь-эздел долаш, вайнах дар ховш, эрсий дар ховш саг я ер. Эггара сона дукха дезар укхун фуд аьлча, цу берашта дика болх бейт цо. Хасиева Антонинас аьлар, ший къахьегам зийна дика хет шийна аьнна. Из совгӀат сона цхьаннена денна дац, ер денна школа берригача болхлошта аьнна белгалдир цо. ХӀаьта Антонина хьехархо хинна ца Ӏеш, ГӀалгӀай мехкарча къамий ассамблея доакъашхо а, Шолжа муниципальни округа депутат а я. Цхьабакъда школа эггара хьамсарагӀа я цунна. Я простой учитель начальных классов, и мне кажется, что выполняю такую же работу, как и все учителя нашей школы. А в нашей школе все учителя работают очень хорошо, все компетентные. И вдруг мне очень неловко перед ними даже, что вот именно меня представили к такой большой, высокой государственной награде. Поэтому у меня какое-то смятение внутри. Школера урокаш чакхъяьлча, къамий гӀулакхех йолча ГӀалгӀай Республика министерстве Хасиева Антонинайна дагадоагӀа совгӀат кийчдаьдар. Из даькъала ювца баьккхабар ГӀалгӀай мехка къамий ассамблея викалаш. Укхаза хьа мел венар ловца баьккха ца Ӏеш, ший къаман меттала из даькъала ювцаш вар. Тахан беркате ди да. Вайна участника Антонине грамоту деннад глава государства Владимир Владимирович Путин. Из-м доккха хӀама да. Вайна да, вай наха да, вай республике да. Из-м грамоташ делча вай сага яхаш яр вай республике. Антонина ший республике оаха дӀа мел хьожаш болча балха юкъе, общественни, политически балха юкъе чӀоагӀа дакъа лоацаш, массаза ший йолга хайташ, активни болх лайта хилар чӀоагӀа, тӀаккха цул совгӀа ший школе деша болх беш хиларга хьежжа, вай берашта хьехаш, вай начальни классашта хьехархо я из, из болх цо дӀахьош, массайтта из белгалъяьккхаяр, дика болхло хилар совгӀа, оаха тахан из белгалъяьккхар да, из кхыча къаман наха юкъе оаха лелаш бола болх вай республике общественни доакъашхошта юкъе массаза из белгалъелаш хиларах, цудухьа из представить, из благодарность хьаэцаш. Хасиева Антонина ший новкъосташа даькъала йийцаш аьлар, хӀанз вайна тайп-тайпарча дина къамий а викалашта юкъера машар а вӀашагӀкхетар цхьоагӀо чӀоагӀа эш аьнна. Из иштта ца хилча, цхьаккха барт бола къахьегам дӀабаха аьттув баргбац, аьлар цо. Мы все работаем в одинаковой степени активно, и чувствую себя как-то неловко, что я одна получаю эту грамоту. Я считаю, что это благодарность всем нам. Российски Федераце президента Путин Владимира баркал аларо гойт хьаьналча овсарча къахьегама лакха мах беркаларах. Нагахьа санна вайх хӀаравар даьхен лерхӀам бовза ноахалаш кхийдеча къахьеге, боккхача мехкарасен сийле лакхъйой. Пугоева Мадина, Томова Светлана, Далаков Адам, «Керда хоамаш». Терроризмаи экстремизмаи духьалийча даькъе эггара хьалха кхоачашде дезар да кагирхошца профилактически мероприятеш дӀакхахьар. Иштта чулоацам болаш дар ГӀазий-Коа цхьоалагӀча ишколе хинна вӀашагӀкхетар. Цу даькъе шоашта кхетам балара къамаьл деш болчарна тӀайхийтаяр йоккха йолча классашкара дешархоша шоай еррига уйла. Из массадола хӀама зувш хилар тха съёмочни тоаба. Вай дешархой кертерча декхарех да къаман эздий викалаш болаш хьалкхер. ХӀаьта цу деша эшар да дика дешар, сакхетам лакхбар, эздела оамалаш йовзар. Царца да шеко йоацаш воча Ӏоткъамах уж лорабар. Къаьстта лакхача лоархӀаме да экстремистски боламашца бувзам ца лелабар, террористически организацешка юкъе ца бахар. Эггара память чӀоагӀа хул, дӀааьнна хӀама дӀаэца ха яхар. Тахан оаш де дезаш бат шоашта юкъе эхь-эздел леладари, йижараш-вежараш хӀама. Чубахача шоаш дас-нанас яхар дар, хьабаьхкача шоай учителаша яхар дар. ГӀулакх, эхь, юхь дувцаш йола метте из хьаэцари, кхы цхьаккха хӀама дац шоана. Укх дунен тӀа дӀаваьнначул тӀехьагӀа дустар оаш леладаь гӀулакх, эхь-эздел да шоана. Ер вӀашагӀкхетар йоккхагӀча классашка дешархошта лаьрхӀа дӀахьош да, хӀана аьлча кхелетача хана кагирхой оамалаш чоалхане яла тарлуш хиларах. ЛоархӀаме да дешархошта дикеи вои къоастаде кхетама лоӀам а хилар. Классный час проводить еш хилча, берашта, боккхий кагий наха дӀахойт, мишта хила деза, фу де деза шоайца моттиге кхаччалца. Цига терроризм, экстремизм яхача дӀатӀакхолла доацаш, хьахайт фу де деза. Организацеш дӀачумел болчар шоайна мо да цар нах, шоай даьна, шоай даьна, шоай вежарашта, йижарашта мо да цар. Юрта администрацен болхлоша аьлар, берашцара къамаьлаш шоашта вӀалла хала дац аьнна. Цул совгӀа боккхагӀчарна лов кхувш доагӀа ноахалаш гӀаьзий коарча наха меттел берригаш ГӀалгӀай мехко доаккхал дергдолаш хьалкхер. Бераша цхьацца хаттараш дир. Гуш да уж сагота хилар. ТӀаккха сагота волаш волча саго цхьан тайпара никъ лохаргба. Из цун никъ лохаш, цунна тхоай вӀаштӀехьа доаллаш дола гӀо-новкъостал де, тхоаш доккха хиларах, цхьацца хӀама тхоашта бӀаргадайна хиларах, цхьацца хӀама ховш хиларах, ховр Даьла ма вий, дикан лаьрхӀа вӀашагӀкхетар дар. ВӀашагӀкхетар дӀахьоча юкъа лаьрхӀар школе ийча районни антитеррористически комиссен телефон дӀаязъе. МоллагӀа бера интернете гӀолла вон юкъе эза моттиг хилча новкъостал деха аьттув хургболаш. Спад настроений наблюдается у нас сейчас, уменьшается количество людей, которые планируют выехать в Сирию. Мы постоянно с ними работаем, работаем как непосредственно с этими людьми, так и с ихними семьями. Укх тайпара кхетам балара профилактически вӀашагӀкхетараш лоархӀаме да, юкъарлен зе дергдола кхераме куцаш вай кагирхошкара гучадаргдоацаш. Добриева Хадим, Стоева Марем, Чахкиева ГӀапур, «Керда хоамаш». 1944-ча шера гӀалгӀай къам мехках даккхарах хетабаь гойтам ба укх деношка Илдарха-ГӀалий тӀарча музее дӀахьош. Вай даьша, цар даьша лайна из Ӏазап дувцаш хазарал совгӀа, сурташка гӀолла кхы а дикагӀа кхетаде аьттув хургба цига нийсвенначун. Къаман исторех дар ма дарра довзара духьа тахан цига баха хилар Илдарха-ГӀалий тӀарча художественни школера дешархой. Цига хиннача Кациева Маринага да дош. Укх гойтама цӀи я «44-ча шера февраль. Берий бӀаргашца» яхаш. Гаьна наькъа баьха, массанега бесса бала, йоассайена юрташ гойташ да акварель куцашца дехка ер сурташ. Ер къахьегам кхы чоалхане ца хетабала тарлу. Цхьабакъда авторо ма тарлу къахьийга цу чоалханерча хана нахагара хьал, хетараш довзийтара. Тахан укхаза хьажа баьхкаб Илдарха-ГӀалий тӀарча художественни школа дешархой. Акхарех цхьаболчар сурташ дахка къахьийгад, шоллагӀчар укх боараме говзал караерзе лоӀам болга довзийт. Укхаза гойташ дола хӀара сурт къаьстта дезаденнад берашта. Сона хетар областной КТБ. Станция Назрань яхаш. Иштта цӀагӀара нах арабоахаш, цу хана шийла яр, иштта вот эхьта вур цар. Грузовикаш санна хьакхухьаш, поезд дӀачубехкаш. Ер гойтам оттабара ший куц да. Пхи шу гарга хьалха музее дӀахьош яр вай республика художественни школашка дешаш долча берий суртий конкурс. Цу хана цар аьттув бар 1944-ча шера хиннараш шоашта хетача тайпара довзийта. Цхьаболчар суртий чулоацам белгалбаьбар даь-даьший, даь-ноаноший дийцарех. ШоллагӀчар исторех долча книжкаш тӀара дийшадар цу хана хиннараш. ХӀаьта мел белгалдаьчун чулоацам цаӀ бар. 60 гарга дола сурташ музейна совгӀата дисар. Болхаш оаха кийчдаь, царна рама йилла, паспорту йилла, хьакийчдир, иштта цул тӀехьагӀа тха научно-вспомогательный фонде хӀанз лерхӀаш да уж болхаш. Таханарча денга къоанача суртанчех цхьабараш шоай говзал профессиональни боарамга кхаччалца лакхъяьй, кхыметтел художникий союза юкъе а бахаб. ХӀаьта музей цар сурташ терконца лорадеш да. ТӀаккха тахан оаха ер выставка ежегодная хьаллаьрхӀай, хӀана аьлча цу хиннача, цу ученикашта, хӀанз уже профессионалаш ма бий уж, царна чӀоагӀа лерхӀаме хет шоай болхаш тӀехьа тӀайоагӀача поколенешка хьожаш, шоаш бовзаш, баьхкача шоашта чӀоагӀа сакъердаме хет царна цу хана тахан шоаш дехка белхаши, шоаш хӀанз беш бола болхи, цунца уж сравнени еш. Укх сурта гойтам 3-ча марте кхаччалца хургба. МоллагӀчун а таро я дӀаяхача заман куцаца довзаш хьажа. ХӀаьта берий бӀаргашца хиннар гойтар теркамза дусаргдац. Котиева Марина, Оздоев Сулумбек, «Керда хоамаш». Спортацара говзал а поахам а вӀаший йовзийтар вай кагирхошта юкъе Ӏадат хинна оттадац. Иштта бар Евкуров Юнус-Бека хинна лоӀам. ХӀаьта из кхоачашдеш вӀашагӀкхетар дӀадихьар «Дзурдзук» вайнах цӀи йолча вӀашагӀъийдеча латара клуба доакъашхоша. Цига хиннача тха корреспондентага да дош. Дукха ха йоацаш мехкдас амар деннадар вайцигарча клубашкарча кагирхошта юкъе зӀамига оала яхьаш дӀахьо аьнна. Дикача толамашца йовзаш йола «Дзурдзук» а «Вайнах» а цӀераш йолча клубий доакъашхой цхьана тренировкаш еш ба. «Дзурдзук» оалача клуба латархоша грэпплинг оалача боараме яхьаш оттаю. ХӀаьта «Вайнах» клуберчар тохара куцах латараш ду. Цунца шин клубера спортсменаш вӀаший говзал а поалхам а йовзийташ къахьегаш ба. Укх тайпара мекарло лораяро тренерашта таро лургья, ринге бола могаш а денал долаш а бола спортсменаш белгалбаха. Ер мо хӀама дезаш да, хӀана аьлча, никъ яр. Дика латаш болаш кагий нах хьарбоха болаш, в дальнейшем царна тренировать долаш, выступать деш от республики, уж лета болаш. Цхьа цель я-кх оттаяь. Укх кагирхой 16-17 шераш даьннад, 13 шу даланза дола бераш а да укхаза. Ер яхьаш дунен халкъашта юкъера еце, кагирхошта оамал а денал а гойташ я. Латарашка хьажачул тӀехьагӀа хеталу, кагирхоша ма тарлу къахьегаш санна цкъарчоа. Бакъда ший клуберча новкъоста а мехкахочоа а духьал этта яхье вала атта дац цхьаннена а. Да, Аллахь, мишта дог. Цхьана гӀалгӀа хилча, гӀалгӀача цхьана духьал лата хала хул, хӀама дӀа ца тохалуш, дего ца вуташ хул хӀама дӀатоха. Канташев Рахьима 12 шу мара даьнна дац, из «Дзурдзук» клуба доакъашхоех ханна эггара зӀамагӀа ва. Цул совгӀа из ММА бокъонашца яхье ваьнна латарех зӀамагӀа ва. ЗӀамсаг дика кийчвенна говзал Ӏомаяь ва спорта кхыча мекарлонех, дукхагӀча даькъе ший лоӀамах кӀалтохаргах латарах Ӏомалуш хиларах. Укх наькъа котало яккха аьттув баланзар цун, бакъда эша эшанзар из. Укхаза котало яккхар доттагӀало. Цхьаннегахьа укхаза безам боацаш е котало яьккхай а ца оалаш, дӀадийрзар яхьаш. Из латар соперник са мег ваккха вар со, цунца борьба латта хьажа вар со. ХӀаьта ничего латта. Укх тайпара яхьаш дӀаяхьара дика а ладар а оагӀонаш я. Доакъашхошта хьехам а чов а хила тарлу. ХӀаьта дарба деш шиъ-кхоъ бутт ха дӀайода. ТӀаккха тренировкаш ца еш иззал ха юкъе елча, латархочун спортивни аьттонна зе дала тарлургда. Спаррингаш я ма йоах, кӀира цӀа-цӀа я спаррингаш ховта, хар кӀира. Там йиъ-пхи раунд спарринг как минимум йоах, иш ханча, а так спарринг, борьба спаррингаш ховта 12 раундов. А так бетта цӀа-цӀа я морги спаррингаш я хӀанз иштта, не готов да, хала ваьндаре, меж клубе. Чов хилар кхерам бале а, кагирхоша шин кӀира цкъа вӀашагӀкхеташ укх тайпара зӀамига турнираш ергья. Царех дикагӀа хургда февраль бетта МЦ «Наьсаре» латара цӀи йолча аргӀанара турнир дӀахьоча дакъа лаца болхарашта. Добриева Хади, Хамхоев Салим, Кархоев Тимур, «Керда хоамаш». Хьамсара мехкахой, цу тӀа аз шо цӀа дика ювц, ладувгӀарах баркал, маьрша дахалда шо.